Nyoe lah. Itanyoe nyang peureulèe peugah. Tajak beuet nyoe. Tajak beuet kon untuk talhôh-lhôh ileumèe gob. Ya. Tajak beuet nyoe tujuan untuk peugadôh jahé, untuk nak kong keuimanan geutanyoe até, nak subur iman geutanyoe. Ha. Kon tujuan tajak beuet, tadoh talhôh teungku jéh hana malém. Teungku nyoe hana malém, nyang na malém cit geutanyoe. Nyan sagai. Kon nyan tugaih. Kiban cit tujuan beuet, untuk peukong iman droe teuh. Untuk peusubur iman droe teuh. Untuk na gadôh jahé droe. Keu malém hana peureulèe talhôh. Hana peureulèe talhôh gob malém. Nyang teupeue malém hana malém Allah, nyoe hana teupeue. Ha, kon tapeugah droe malém. Sabab ilmu itu aliyyin tinggi, tinggi. Kon, na tingkat, ha, na batas. Kon tujuan tabeuet untuk nak tapeumalém, tapeuhi-hi malém droe kon. Ha, tapeugah droe malém kon. Untuk nak kong iman nyang na lam dada geutanyoe. Untuk nak gadôh jahé droe teuh. Untuk nak subur iman, nak sah ibadat. Nyan lagèe nyan. Tapi jinoe kadang-kadang seubahagian pih ka mandum, ha? Ha, jadi jak lhôh-lhôh malém gob. Iko pula. Nyoe nyang hék lom sama macam ureueng awam. Bak geuduek nyan bak keudè peugah, teungku nyoe malém tasawuf. Teungku nyoe malém fikah. Teungku nyoe malém tauhid. Teungku nyoe malém nahu. Aja kau bangai, ya. Buat. Buat, ha. Ha, padahai meunoe jih. Bang ka geukheun ureueng malém, nyang ka leungkap nyan. Ha, fikah pih ka na, tauhid pih ka na, tasawuf ka na, nahu saraf cit ka phon. Mantek ka na, bayan ka na. Ha, kan? Ka leungkap. Geupike maka malém fikah hana tasawuf nyan kon. Nyan salah. Ya kan? Yo. Yo nyang hék nyoe. Oh, nyan na lam peugah lom. Nyan sidroe teungku nyang ka kadang-kadang na pungo. Nyang pungo nahu. Pane pungo nahu, ureueng peugah pungo. Ha, nyang ureueng peugah pungo, hana pungo nahu jih. Meukeunong nahu dah. Kira aku nyan ingat naik pikir kan. Pane istilah pungo-pungo nahu. Dah na keunong nahu, bukét kiban nahu. Ha. Nyang salah peugah. Kan salah kana. Kana na tu. Nyan nyang peugah ureueng pungo, nyang deungoe ureueng deungoe. Ha. Ha. Tahu jih bang ka geukheun ureueng malém. Nyang fikah ka na ureueng nyan. Tasawuf pih ka na. Tauhid pih ka na. Mana na geukheun ureueng malém? Ka leungkap. Makna malém alimon kan? Ureueng nyang mengetahui hukum syarak. Ka na ileumèe nyang kheun malém. Teuma nahu saraf, nahu saraf nyang ka pondasi. Ka pondasi geutanyoe ureueng além, meunyoe hana nahu saraf, hana geukheun ureueng além, karena han sanggob taboh baréh kitab, han sanggob taboh makna kitab, hana ilmu bayan dan mantek, han sanggob tasurah. Mengendali ayat dan hadis, ya. Ha, jadi nyang keunyoe nyang keujadian salah peugah. Wah, memang payah tapeugah sigoe-goe, bèk le salah peugah. Kon malèe keu nyang peugah, malèe keu nyang deungoe. Ataupun mangat teuhueng ngon nyang anu. Ya. Ya, ngobrol-ngobrol ka. Tak ukur dia nyoe, ka teungku nyoe malém nahu. Oh, teungku nyoe malém tasawuf, teungku nyoe malém fikah. Nyan pun tak ukur nyoe. Kon dia ukur, ukur gob nyoe. Lakèe surat perintah kata. Kata. Ha. Surat perintah kalau untuk ukur dia. Kan dudoe tanyoe ukur gob kah? Ha, tujuan tabeuet adalah tabeuet gampông. Ini bubur tuha. Tujuan tabeuet nyoe nyang meunan nak kong iman gai. Nak gadôh jahé, nak kong iman. Ha, nyan gai, nak subur iman kana pupuk. Nyan tu beuet. Kon tu adoh ileumèe gob, ma hana peureulèe adoh ileumèe gob. Soalnya malém, malém geude. Ya kan? Ya, akhé zaman memang lagèe nyoe keujadian. Nyoe bèk tapeutrok nyan, nyan nafsu kan. Nyang keu nyoe, ya beuet berarti geupeutrok nafsu. Na ikheun keu nyan ureueng beuet. Ilong meunan pajoh ureueng malém, meunan peugah dikit lagi. Jadi, ureueng lakèe alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, hukum jih mubtada. Kafa. Kafa. Jadi lam boleh peugah uroe nyoe, di ureueng-ureueng pesantren nyang baru-baru nyoe ka geucok ju nyang enteng-enteng mantong. Hana ka kana. Di awai geuseutôt tumbôh.